Faide tin khana na tam khana rinai naromaga han hai tu bui phai ka ta tam to mala kok tang tini ni kok tang ketal ni mung kai bukung bara do ya ba kung thai bara sini bukung bara rok ni kung thai bara rok ni kok tang sa sri na kha aro sung kaham botong nai hamya botong nai tam ke bukung bara rok asana ka ba kaham bukung bara rok asana ha ba hamya abana tunya bukung bara ni kok tang khai khana nya yan sung le tipra bukung bo bara nai thungmani bo buni sai bara kane kan borok sum borok tirpura hani tipra saro baro jati sung baro bo halam bukung bara ro borok bo kaham riang de borma jomatia koloi korbong rupini nawatia usoy marak mok kuki halam mol somkai peng darlong sikam bonono hino mungbukung bara 184 habu bagera maya bo genang doya bo genang hairok mani bo buni sai kebang amaya wono sung tabuk thuyo rosopoti du nangma hai thuyo o hawa tongo sung 19 dotha sara Tripura Tripuri dotha 14 লক্ষ sung Tripura saro mafane kokno sanai kok boro bini bumungno mungbukung bara buni selai bo hamani bara mayo babuni jorani sini mani khereng bai tangi samani tangna tunya bo belai keserang aichuk basanyo buni sai sekang takna lupna bo asakai kereng magnai hinja bukung bara sung muya sanai sakhai sanai hayung kotoro sung sini jaknai abno hino mungbukung bara sima rengma bo taikisa bara sibo sipelai phebo phet pelai sakbe saksini gobo pelai boibe hingkhaile jotoni kesen bukung bara rok maman khamesen bukung bara rok tongna rengjarok nongi sai simi phegi tongnai rok kaham bo sia hamya bo sia kotor seklai ma bo thaklai liya tongsi mantia bo suwak sara bonono hinta kung kiting bara jati siniya dotha siniya habuba gera nobo siniya angkra guwat ahangkar sini hingsa bai simi takjak bai mani tongna borengya sana borengya tongmung samung bo tai selai jagya tongma thar kelas sama pas kelas master sara joto BA pas sengle Tripura bukung bo bara sengle Tripura sa bukung bara sa Tripura hani Tripura sa busa bonono hino mung bukung bara tongma sama khai hasung bormura hambai tinini bukung bara ni kok tang paikha takro bokro khulumbai kha bye bye haike dong nai tongje tapok dang norong bagate ba nai thok khna tok tong thok kok tang ko thuma muni ko thor to bi phachang ham bye bye ola hanya hai malai phirana